Республикӕйы объектты нывыл кӕныны куыстытӕ «Жилье и городская среда» зӕгъгӕ национ проекты фӕлгӕты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Владимир Якушевы регионтӕн бабар кодта, цӕмӕй формирование комфортной городской среды-йы программӕмӕ цы объекттӕ хауынц, уыдон ацы азы кӕронмӕ банывыл кӕной. Программӕ ӕххӕст кӕнынц 3000 муниципалон скондӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн базылдысты 7738 мины ӕхсӕнадон бынатмӕ нӕ бӕстӕйы алы регионты. Уый у, цы фӕнд кодтой, уымӕй 57%. Авд регионы куыстытӕ баххӕст кодтой 100% онг. Калугӕйы, Тамбовы, Саратовы, Кемерово ӕмӕ Магаданы облӕсты. Уыимӕ ма Цӕцӕны ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕты дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон бынӕтты цалцӕггӕнӕн куыстыты фылдӕр хай баххӕст кодтой. 61 бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй ныридӕгӕн базылдысты ӕхсаймӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Кировы, Мӕздӕджы ӕмӕ Ӕрыдоны районты, Октябрьскӕйы, Беслӕны, Алагиры куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Объекттӕ ма ныридӕгӕн аразынц Цыкола ӕмӕ Дигорайы. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ахӕсдзысты 2009 азмӕ. Ӕдӕппӕтӕй программӕйы райрӕзтыл 2010 азы схардз кодтой 236 милуан сомы. Уыдонӕй 210 милуан сомы федералон бюджетӕй, 11 республикон, 15 та бынӕттон.